Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканал эфир информацион рӕгъды абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рӕгъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Закондӕттӕг органы фыццаг сесси. Парламенты ног сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Тадтаты Алан. Сӕрибары сӕрыл удуӕлдай тох. Абон у 13 коммунары рухс ном арӕн бон. Курдиатджын фӕсивӕды ӕнтыст. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд цымыдисон концерт. Республикӕйы парламенты ӕвдӕм ӕрсидты депутаттӕн абон уыд фыццаг сесси. Депутаттӕ сӕвзӕрстой ног сӕрдар, хӕдивджытӕ, мандатон ӕмӕ нымайӕн къамисты скондтӕ дӕр. Сессийы куысты фӕдыл у науцхӕссӕг Гобозтагундӕй репортаж. Сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Тадтаты Алан. Уымӕн йӕ кандидатурӕйы фарс балӕууыдысты депутаттӕн сӕ фылдӕр 34-ӕй 25. Парламенты сӕрдары бынатмӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты дыууӕ кандидатурӕйы парти Ныхасы уӕнг Бесаты Зита ӕмӕ парти Иугонд Ирыстоны сӕрдар Тадтаты Алан. Хочу всех поблагодарить, в особенности депутатский корпус, за то доверие, которое мне было оказано сегодня. И я со своей стороны могу сказать, что всеми силами, всеми полномочиями, которые есть у председателя парламента Республики Южная Осетия, буду способствовать объединению всех политических сил, которые на сегодняшний день находятся в составе парламента Республики Южная Осетия, а также с теми политическими силами, которых нету на сегодняшний день в парламенте Республики Южная Осетия. Готов к конструктивному, плодотворной работе со всеми фракциями, со всеми политическими партиями, со всеми депутатами, которые выдвинулись в депутаты парламента в качестве самовыдвиженцев. Парламенты ӕвдӕм ӕрсидты фыццаг сессийы куысты хайад райстой президент, хицауад ӕмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Хуссарирыстойнаг журналисттӕ хъусын кодтой иуыл ахсджиагдӕр политикон цауы фӕдыл. Традицимӕ гӕсгӕ сесси байгом кодта иуыл ацӕргӕдӕр депутат Уалыты Роза. Уый фӕстӕ Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Плиты Белла хыгъд бавдыста парламентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Равзӕрстой мандатон ӕмӕ нымайӕн къамистӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутаттӕн сӕ эффективон куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, закондӕттӕг ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг хицауады ӕхсӕн ӕнӕмӕнг хъуыддаг у ӕргом ӕмкуысткӕнынад. Президент парламенты ног уӕнгтӕн загъта, цӕмӕй кусой Хуссар Ирыстоны парламентаризмы хуыздӕр традицитӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у ӕппӕт политикон партимӕ дӕр ӕнгом ӕмкуысткӕнынадмӕ. Хочу поблагодарить Центральную избирательную комиссию за тот труд, за ту работу, которую они провели. Хочу поблагодарить шестой созыв парламента за ту работу, которую они провели между исполнительной властью и законодательной властью. Была достигнута так называемое полное взаимодействие. Ну и, конечно, поздравляю седьмой созыв парламента. Седьмой созыв парламента, как, впрочем, и все прошлые созывы парламента, представлен патриотами Республики Южная Осетия, которые знают проблемы своего народа, которые знают проблемы республики и которым доверил мандат народ Республики Южная Осетия. Я уверен, что работа между всеми ветвями власти, она будет эффективной, она будет в полном взаимодействии. И ответственность, которую на себя взяли депутаты седьмого созыва, оно будет направлено на то, чтобы благосостояние людей улучшалось, чтобы принимались такие законы, которые позволят нам говорить о том, что будет улучшаться жизнедеятельность государства, жизнедеятельность народа и, конечно, будет улучшаться жизнь человека. Сусӕг хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн парламенты сӕрдары хӕдивӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Гасситы Петр. Йӕ кандидатурӕйыл ысхъӕлӕс кодтой 26 депутаты. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, Гаглойты Ацӕмӕз информацион рауагъд абон. Парламенты ӕвдӕм ӕрсидты фыццаг сессийы фӕдыл сӕрмагонд репортажмӕ кӕсут нӕ информацион рагъды фӕстӕ. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Петр арфӕ ракодта парламенты ног сӕрдар Тадтаты Аланӕн ӕмӕ йын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ дарддӕры куысты. Абон ма Гасситы Петр хорзӕхтӕ радта Европӕйы иууыл бӕрзонддӕр хох Эльбрусыл Хетӕгкаты Къостайы монумент сӕвӕрыны хъуыддаджы активон хайадисджытӕн ӕмӕ Ирыстоны хӕхтыл паддзахадон тырыса чи ӕрсагъта, уыдонӕн. Хуссар Ирыстоны парламенты кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Багаты Марат, Джиголаты Георгий ӕмӕ Ӕлборты Олеся. Я вам всем желаю и считаю, что вы достойны самых высоких наград Республики Южная Осетия. Спасибо вам за ваш труд, спасибо вам за то, что вы делаете для Южной Осетии. И я уверен, что вы это не ради лишней звездочки на погонах, а делаете потому, что вы настоящие патриоты Республики Южная Осетия. Абон Хуссар Ирыстоны арынц 13 коммунары рухс нӕмттӕ. Уыдон уацары бахаудтой гуырдзиаг меньшевиктӕм ӕмӕ сӕ ӕгъатыр мардӕй амардтой. Ирыстоны адӕмӕй рох никуы уыдзӕн гуырдзиаг лӕгмӕрдтӕ ӕнаххос ирон адӕмы куыд цагътой, уыдӕттӕ. Нӕ адӕмы сӕрибардзинады сӕрвӕлтау йӕ сӕр нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон ӕнустӕм баззайдзысты ирон адӕмы историйы. 13 коммунары рухс ном арыны нысанӕн абон Згъудермӕ сӕ цырты размӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Хуссар Ирыстоны мысыдысты ацӕугӕ ӕнусы дыууынӕм азты трагикон цаутӕ. Растдӕр 99 азы размӕ дыууынӕм июны фехстой 13 коммунары. Хъайтарты рухс ном ссарыны нысанӕн трагеди кӕм ӕрцыд, уыцы бынатмӕ 13 коммунары цырты размӕ ӕрӕмбырд сты республикӕйы къухдариуӕгад, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, цӕрджытӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, уӕд Гуырдзыстоны меньшевиктӕ ӕрбабырстой Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ мардтой ирон адӕмы. Аирвӕзтысты ма йӕхи бааууон кӕнын кӕмӕн бантыст, ӕрмӕстдӕр уыдон. Бирӕ адӕмы фӕцагътой Цхинвалы уынгтыл ӕмӕ хъӕуты. Тохты рӕстӕджы гуырдзиаг меньшевиктӕ уацары систой 13 коммунары. Историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат лӕмбынӕгӕй радзырдта, цы фыдмитӕ сын фӕкодтой, уыдӕттыл. Фӕлӕ фӕстаг сулӕфты онг дӕр баззадысты ӕцӕг хъайтартӕй, сӕ сӕр не рныллӕг кодтой знаджы раз. Хасы бынатмӕ сӕ скодтой ӕмӕ сӕ сӕ къухмӕ белтӕ радтой, къахуыдтам уарм. Чи ӕнӕбомбарджын ис ӕмӕ сын къахын кодтой уарм. Мӕ уыдон сӕ белтӕ аппӕрстой, мӕ сӕрбазондӕй загътой, ӕхсут нӕ, уӕд нын ӕндӕр хаг скъахут. Мӕгуыр зӕгъгӕ хуртӕ аззадысты, уыдон хӕсӕнгардимӕ архайдтой, фӕлӕ сӕ нӕ фӕндыди, сӕхи белтимӕ архайдтаиккой. Мӕ бахъуыди цасдӕр рӕстӕг. Цалынмӕ фӕстӕмӕ Чъребам арвыстой кӕйдӕр, ссардтой цалдӕр адӕймаджы, скодтой сӕ ахӕм ингӕн скъахтой. Уыцы лӕппутӕ та мӕ лӕууыдысты мӕ кастысты, кӕд фӕуыди сӕ куыст уыцы лӕгхортӕн. Загътой, хатыр ракурут, мӕнӕ сауджын нӕ суры, ард бахӕрут, уӕ рӕдыдтытыл басӕттут. Ӕмӕ сауджын куы бахӕстӕг и, сӕм уӕд сӕ иу Джиоты Андрей, истӕмӕй сауджынӕн йӕ атъӕпп кодта йӕ зарӕг къухӕй. Мах ницы аххосджын стӕм, мӕнӕн ницы тӕригъӕдтӕ нын нӕй, мӕ сӕ басӕттӕм нын нӕй. Кӕй фехстой, уыдоны хсӕн уыд 16-аздзыд лӕппу дӕр. Уацайрӕгты дардтой Мады Майрӕмы аргъуаны ныхмӕ хӕдзары ныккӕнды. Дыууынӕм июны ӕхсӕвы ӕртӕ сахатыл уацайрӕгты ракодтой ныккӕндӕй ӕмӕ сӕ акодтой Згъудеры рдӕм. Кӕдӕм нӕ кӕнут сӕ куы бафарстой, уӕд сын сдзуапп кодтой, зӕгъгӕ уӕ Гурмӕ ахӕстонмӕ кӕнӕм. Фӕлӕ сӕ акодтой Згъудеры уӕлмӕрдмӕ ӕмӕ сӕ фехстой. Один из коммунаров-подросток сумел вырваться и попытался убежать, но был настигнут конными гвардейцами и застрелен. После этого людей стали добивать одиночными выстрелами. В материалах следствия немало зловещих свидетельств о сущности палачей. Ведь многие из них были и в приподнятой эйфории от содеянного и ощущения безнаказанности. Так Гогия Касрадзе хвастался во время одного из застолий, что лично застрелил девятерых коммунаров и в пьяном угаре целовал дуло своего нагана. Другой палач, Ила Майсурадзе, обещал после осетин приступить к истреблению армян. Свидетели приводили слова священника Кванчхадзе, который в истерике кричал во время расстрела «Бей коммунистов и осетин». Президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстоны историйы бирӕ ис трагикон бонтӕ ӕмӕ уый ӕмрӕстӕджы хъӕбатырдзинадыл дзурӕг цаутӕ дӕр. Ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та уый у, цӕмӕй ма рох кӕнӕм истори, уыцы трагикон цаутӕ ӕмӕ нӕ ӕххуысӕй чи фӕмард, уыцы адӕмы рухс нӕмттӕ. Трагичность и героичность, они неразрывно связаны в данном случае. Трагичность в том, что эта трагедия затрагивает без разбора, сколько человеку лет, сколько ему исполнилось. То есть в данном случае от 16 лет и до взрослых уже людей. А героичность связана с тем, что вот это героические, вроде уверенность, что люди идут на смерть, проявляют вот этот героизм и не склоняют голову, зная прекрасно, что их ожидает. И не просить, не умолять, не умолять, чтобы пощадили, это тоже в какой-то степени героизм. Не в какой-то, а в большой степени, в большей степени героизм, чем может быть на поле боя. И таких трагических, но героических событий у нас в Осетии очень много. Мурат Кузьмич остановился и на Зарской трагедии, остановился на трагедии Рецкой. Можно туда, конечно же, причислить и трагедию Цинагарскую. И вот эти процессы, которые всегда шли с очень тяжелыми последствиями для осетинского народа, все-таки они нас приводили к успеху, приводили к победе. 13 коммунары цыртыл сӕвӕрдтой дидинтӕ. Уотаты Алена, Бететы Алим, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуы ӕрмӕст горӕты нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр. Ног хӕдзар аразынц Знауыры поселочы дӕр. Ныры онг кусджытӕн саразын цы бантыст, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Знауыры поселочы арӕзт цӕуы ӕртӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар, уыдзӕн дзы 18 фатеры. Бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Шанс» бӕстыхайы арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдта мӕйы размӕ. Объекты кусы 10 адӕймаджы, фӕлӕ куыстыты гуырахст куыд фылдӕр кӕна, афтӕ фӕфылдӕр уыдзӕн кусджыты нымӕц дӕр. Нырмӕ уал та кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц бетонгӕнӕн куыстытӕ. Объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы азы кӕрон. Ныридӕгӕн аразджытӕ амайынц ныккӕндӕн йӕ систӕ. Ацы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд та рӕвналдзысты ӕндӕр арӕзтадон куыстытӕм дӕр. Бетон кӕныны фӕстӕ аразджытӕ рӕвналдзысты бӕстыхайы ныккӕнд ӕхгӕнынмӕ ӕмӕ райдайдзысты фыццаг уӕладзыджы систӕ амайын. Прораб Остъаты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын финансон проблемӕтӕ нӕй, ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕй дӕр. Техника задействована местная, районная, здесь Сосноводского ЖКХ. Бетон доставляется с города сюда. Это создает какие-то неудобства действительно, потому что время растягивается. Районы бирӕ ис сӕ цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, ахӕм бинонтӕ. Хӕдзӕрттӕ райсыны фӕдыл бадӕттой 100 куырдиатӕй фылдӕр. Къамис фыццаг рады дӕр равзардзӕн, йӕ цардуавӕртӕ ӕцӕгӕйдӕр фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, уыдоны. Куырдиӕтты хсӕн ис категори ӕвзонг бинонтӕ дӕр. 2021-ӕмӕй 2022 азты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Знауыры поселочы ноджыдӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Уый фӕстиуӕгӕн районы иуварс ӕрцӕудзӕн актуалон проблемӕтӕй сӕ иу. Отаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Цалдӕр азы уагъд цӕуы конкурс ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ» райсыны фӕдыл. Конкурс та расидтӕуыд ацы аз дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регина. Хуссар Ирыстоны минӕварад ӕмӕ ӕхсӕнад «Стройцентр» хъусын кӕнынц ацы аз сезоны ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ» расидыны тыххӕй. Уый нысанӕн раразмӕгонд цӕуынц ирон ӕвзагыл фыст уацмыстӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕвзӕгтыл фыст уацмысты авторон тӕлмӕцтӕ. Ӕмӕ бавдисай дӕ уацмыстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагыл фыст уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, поэмӕтӕ, драматургон уацмыстӕ, ома пьесӕтӕ. Драматургон уацмыстӕн сӕ бон у фыст уой куыд прозӕйӕ, афтӕ поэзийӕ дӕр. Ӕмӕ ма ноджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, прозаикон уацмыстӕ, радзырдтӕ, уацаутӕ, романтӕ. Кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ фыссӕт ирон ӕвзагыл, афтӕ фӕлварӕт йӕ сис ӕмӕ парахатдӕр кӕнӕт ирон ӕвзаг адӕмы хсӕн ӕмӕ фидардӕр кӕнӕт нӕ царды мидӕг. Преми райсыны тыххӕй размӕгонд цӕуынц литературон уацмысты фыццаг рауагъдтӕ, чингуыты хуызы, массон информацийы фӕрӕзты ныммыхуыргонд, афтӕ электрон хуызы. Уыимӕ ма литературон журнӕлтты ӕмӕ альманахты мыхуыргӕндтӕ. Премийы расидт фехъусын кӕныны рӕстӕгӕй 365 боны онг. Аразы ирон Хуссар Ирыстоны минӕварад Уӕрӕсейы Федерацийӕн. ООО «Стройцентр» дӕр ирон адӕмы сты, уыдон дӕр ирон ӕвзагмӕ хорз цӕстӕй кӕсынц. Ӕмӕ йӕ хъуыды у, йӕ нысан у ирон ӕвзаг сфидардӕр кӕнын ӕмӕ ирон ӕвзаг Тынгдӕр апарахат кӕнын адӕмы хсӕн ӕмӕ баххуыс кӕнын, ирон ӕвзагыл литературон уацмыстӕ чи фӕлдиса, уыцы ӕрыгон, ӕвзонг ӕмӕ карджын адӕмӕн алкӕмӕн дӕр. Фыццаг премийы лауреат райсдзӕн 60 000 сомы, дыккаг преми 40 000 сомы, ӕртыккаг преми та 30 000 сомы. Конкурсы хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр 14 азӕй 41 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕй. Преми райсыны тыххӕй уацмыстӕ ист цӕудзысты ацы аз кӕфты мӕйы 30-ӕм бонмӕ. Ческъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Фӕстаг 10 азы республикӕйы нӕ фаг кодтой сабидӕттӕ. Горӕты цӕрджытӕ хъуыд сӕ сывӕллӕттӕ ӕндӕр сабидӕттӕм кӕнын. Уый фӕстиуӕгӕн къордты уыд, цы ӕмбӕлд, уымӕй фылдӕр сабидӕттӕ, сабитӕ. Фарст аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцыд цалдӕр сабидоны. Сӕ иу ис Вокзалгӕрон уынгыл. Ног сабидоны архайды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. 17-ӕм сабидон Фӕрдыг байгом 2 мӕйы размӕ. Сывӕллӕттӕн дзы арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Сабидон байгом 11 апрелы ӕмӕ райста 105 сывӕллоны, кӕд сӕдӕйӕн арӕзт ӕрцыд, уӕддӕр. Къордтӕ ифтонг сты сывӕллӕтты размӕцыд ӕмӕ раст хъуыдыкӕнынадӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цы у, уыдӕттӕй. Хъомыладон куыстӕй дарддӕр ма ахуыргӕнджытӕ сывӕллӕттимӕ сӕхи къухты аразынц алыхуызон цымыдисон ӕрмӕджытӕ. У нас возникла идея с сентября месяца обучать этому и детей тоже, чтобы развивать их воображение, внимание, мелкую моторику рук. Ис сын компьютерон кълас дӕр. Сентябры мӕйӕ фӕстӕмӕ хистӕр къорды сывӕллӕттӕн уадздзысты ахуыртӕ. Сабидоны спортивон зал дӕр у ифтонг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй. Уым сывӕллӕттӕ архайынц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Комплекс упражнений в основе кинезиологии. Это метод наука, которая способствует адаптации детей в коллективе, которая развивает их мышление. И сегодня мы работаем с ними над тем, чтобы вот этот комплекс упражнений шел. Вот поэтому адаптационный период ребенка в садике у нас меньше времени занимает, чем положено. Алкӕцы къордӕн дӕр сабидоны кӕрты ис сӕрмагонд хъазӕн фӕзуӕттӕ. Бӕстыхайы ӕвӕрд ӕрцыд дизелон генератор. Электроэнерги куы ахицӕн уа, уӕддӕр сабидон ифтонг уыдзӕн электроэнергийӕ. Сабидоны фыццаг хатт уагъд ӕрцыд театралон мадзал. Булчъы аргъау хъомылгӕнинӕгтӕн бацӕттӕ кодта коллектив. Сывӕллӕттӕ ахуыр кӕуыл сты, уыцы хъомылгӕнджытӕ сӕ разы ралӕудысты хицӕн персонажты хуызы. Бӕрӕгбон рауад аив, сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт, амонд ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кодта хистӕр кары адӕммӕ. Цоциты Фатимӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты вокалон-инструменталон ансамбль ВИА-йы концерт. Ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ сӕххӕст кодтой авторон зарджытӕ ирон, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл. Алы номырыл дӕр сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕлдысты къухӕмдзӕгъдимӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ. Сӕ аивад сын зонынц республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Уыдон сты алыгъуызон вокалон конкурсты уӕлахиздзаутӕ. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта студенттӕн, ахӕм стыр ӕмвӕзадыл концерт кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Бузныджы ныхӕстӕ ма загъта аивӕдты лицей ӕмӕ гимназ Альбион ахуыргӕнджытӕн сӕ архайды тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ студенттӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ӕрбацыдысты музыкӕ ӕмӕ кафты аивады зонындзинӕдтимӕ. Ребята постарались, они сделали все, что могут сделать. Живая была и инструментальная музыка, вокал. Огромное спасибо Любе Джиоевой, вот, Марте Харибовой за их выигрыша, потому как выигрывать конкурс это сложно, но они это сделали. И как верно заметил ведущий, наш младший брат Илар Хугаев, фактически они объединили юг и север Осетии, и можно сказать, что нас узнали еще больше, еще сильнее. И сегодня уже в том числе и Юго-Осетинский госуниверситет является визитной карточкой всей республики. Ӕвзонг артистты курдиат банысан кодта президент Бибылты Анатоли дӕр ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ аивады ӕмӕ ахуыры. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон университеты вокалон-инструменталон ансамбль ВИА-йы къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Владимирӕн. Уый йӕ цард снывонд кодта музыкӕйӕн ӕмӕ ӕвзонг зарӕггӕнджытӕн баххуыс кодта сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Я очень рад, что сегодня мы здесь присутствуем, очень рад, что у нас такие талантливые дети. Огромное спасибо хочу сказать всем, которые хоть как-то участвовали вот в этом прекрасном действии. И еще больше благодарности я, конечно, адресую Бетховену. Это действительно талант, это действительно человек-организатор, это действительно человек-оркестр, играет на всем. Это действительно человек, который посвятил себя музыке, посвятил себя вот этим девочкам. Мы видели, как они его любят. Огромное тебе спасибо. Бибылты Анатолий ма бузныджы ныхӕстӕ загъта вокалон конкурс «Азармӕ» хайадисӕг Джиоты Любӕйӕн Хуссар Ирыстоны аккаг кӕй равдыста, уый тыххӕй. Я считаю, что приз зрительских симпатий намного выше, чем решение жюри. Потому что впоследствии эти песни, ее песни, не будут слушать члены жюри, их будет слушать народ, который ее оценил. Значит, она победила. И я ее поздравляю и говорю ей огромное спасибо. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ вокалон-инструменталон ансамбль ВИА-йӕн лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы гӕххӕтт. Музыкалон аивады фадыг мастер хайбавӕрд бахӕссын ӕмӕ аивадон ӕнтыстыты тыххӕй. Кады грамотӕйӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Джиоты Люба, Хъодалаты Мария ӕмӕ Харебаты Марта. Я бы хотела сказать вам огромное спасибо за эту награду, потому что она для меня очень важна. Спасибо вам за то, что вы Спасибо вам за то, что вы есть. Спасибо за то, что вы помогаете нашей творческой молодежи, нашей республике. Спасибо вам за все. Ирд ӕмӕ цымыдисон концертон программӕ фӕцис зарӕг Дӕу тыххӕй-ӕ. Уый ныридӕгӕн ссис хид Аланийы дыууӕ фарсы дӕр. Коцты Зӕринӕ, Гасситы Арсен, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.